Arizona, then above started to Stockholm Central, Belgium, Central, second, Central. Hello, and welcome to Airport Coaches. This bus will take you to Stockholm Central, please pass the new seatbelt.
nästa hållplats, next stop, Järvakrok.
Stop next, Sankt Eriksplan.
Tack för att du åkte med flygbussarna och trevlig kväll och välkomna åter. Next, Stockholm Central, the final stop. Thank you for choosing airport coaches. Have a nice evening and welcome back.